untuk menikahkan anak hati-hati. Enatu nampenna ko to melo mappabotting pabbudi akkalitutuki. Di mana-mana saya ceramah, saya selalu ingatkan orang tua. Tabe, Pak, Ibu, baje sangadi narekko meloki mappabotting, tapakessingi bateta mappabotting. Aja lalo tapabbotting melo miaseng, pa mega to tu to mappabotting melo miaseng. Nalami kebanggaan, apalagi narekko mega tona ifenrekengi. Alena je ta'wita teddu bali bolana. Naseng oto ko makna yanu. Purani adute anakku sikenna cantikna 40 juta. Macimpa je tinggal 20 juta. Nala kebanggaan, Pak, Ibu. Mappabotting si matu narekko mega pangantarana, capa aja tuli carita, be, gamanna je oto, arua pulona oto. Icarita maneng ero. Sakalinna de nasipoji anakna, muduppai. Jadi hati-hati, Bapak sekalian. Jadi makanya kalau mau nikahkan anak, hati-hati. Yang pertama yang harus kita perbaiki kalau engka maddute anakta, nawaitu kita, Bapak sekalian. Asa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke pakkasiwiang iya natarima malempui Puang Allah Ta'ala, tatteppai pole ki niatta. Aja na to mappabotting, Pak, Ibu, gaganna mitai rekeng. Mega to wita to mappabotting makkoro, tappa gaganna mitai narekeng. Iko engka maddute anakna naseng anak ciddi di moga je. Pallasa moga indo'na, papposo moga ambo'na, mega moga gaganna, cilaka, gaganna tennarekeng, anu mumemega. Ini yang banyak sekali kita dapatkan, Bapak sekalian. Jadi aja taherang, Pak, Ibu, narekko puraki mappabotting de nasipoji anakta. Nasaba mage, leng memang toi niatta mappabotting. Lengi niatta mappabotting. Jadi ini yang pertama. Kemudian yang kedua, lesuka paringerangi Sirman. Ya, Sirman. Salah satu penyebab kenapa angka perceraian kita gampang sekali terjadi, salah satunya, Firman, yaitu persoalan ekonomi dalam kehidupan rumah tangga dia. Ya, ingat itu. Jadi makanya di mana-mana saya ceramah, saya selalu ingatkan itu pengantin baru, terutama suami-suami. Sirman, malemma ladde sebenarnya itu benewe, Sirman, ekologi mita bahagia, malemma ladde. Pa mega to mita lakkai cedde-cedde mangellu, cedde-cedde mangellu. Mangellu mani je nataro benena. Weh, sebenarnya, Pak, malemma ladde eko caki mangelluki beneta, malemma ladde. Engkalinga, Sirman. Bagaimana caranya, Sirman? Gampang sekali. Pejinnai di beneta. Nah, ngerai Sirman, ha? Betul tidak, Ibu? Loki je maga, Ibu. Nah, sekarang ini serba uang. Lo cantik benewe, ongkosoki, Pak. Pak, mega to tu lakkainna semajani dia tappani, pamu lo nasa di masyarakat. Wih, ongkosoki. Nasilengeng itu makkunrai ongkosoki tappana sibawa de. Betul tidak, Ibu? Tappa semangat je ko duit. Jadi malemma ladde, Sirman, eko melo ko mita cantik benemu ongkosoki, sisala ongkoso tappana makkunraie 50.000 sibawa 3 juta, sisala. Coba gere, Sirman, tanga gere beneta, Sirman. Coba lihat, lihat istri. Cantik toh? Cantik gak, Sirman? Pekkogi carana cantik, na sininna maddeke anu minreng mana? Malampe ni. Lanjut. Lanjut. Panrasa, Kak. Jadi gampang sekali sebenarnya, Sirman, kalau oki mita beneta malam, tuli macakka pakkanadinna. Pejinnai duit. Pak, matanrang matoji tu makkunrai najinnai duit sibawa de, matanrang. Tappana lagi sisala. Iya, matanrang matoji tu kasi. Eko engka makkunrai mawia tappana madodo duitna itu. Ini aja na tetangga sideppeta, Ibu, bae. Kita bawa di sini, mana peri cerita di macakka mana di pakai dinner. Jadi gampang sekali. Nah, lo je yaga, Ibu, sekarang ini serba uang. Carita itu beneta, Pak. Eko lesuki ki bolata, na to melo matinro. Tappa biasa nakebbi-kebbiki, wedeng, aja mujeng pasala dalemu. De toje tu diti mate di, cocok ni. De misa niti mate di, tapi semamu lo sojo mereka di. Ini gampang sekali, Sirman. Ya. Jadi saya yakin, Sirman, ketika ekonomi bagus dalam kehidupan rumah tangga, insya Allah bahagia beneta. Iya, bahagia beneta. Carita itu makatanya duit. Sekarang ini serba uang, Bapak sekalian. Sekarang ini serba uang, apalagi narekko wettu botting toni. Tibati. Biasa tongeng itu maccenni otakni itu makkunrai kasina. Terutama itu benewe, Pak, we, pattongeng ladde itu benewe itu. Iya je itu idi lakkai macca bawammi. Weh, sebenarnya itu benewe, weh, luar biasa itu otakna maccenne. Pekkogi carana nagenna ero di balancae. Betul tidak, Ibu? Betul maneng. De nengka dena betul. Itu je ko duit apa betul? Iya, di batong gitu makkunrai, Pak, mukammai luar biasa itu perjuangannya istri, Pak. Ya apa itu ni lakkai macca bami tu lesi timpu ero balewe. De tapikkiriki makkeda maga perjuanganna beneta runtu ero balewe. Biasa tonga je jokka ki pasa mappagewa pabbalu balewe. Bale 60.000 mancaji 5.000. Mello foto, mello topa tambah. Macawa tu nasaba alena nakenna. Udah timika ladde makkunrai mattawa aku. Jadi ini yang pertama, Silman, gampang sekali. Kalau kamu ingin melihat sejahtera, bahagia istrimu, selalu senyum. Dena maressa narekko musurui. Yang pertama, perbaiki ekonomi dalam kehidupan rumah tangga. Kemudian yang kedua, Silman, kalau kamu ingin melihat istrimu selalu bahagia, perbaiki akhlakta. Di, pakessingi ampeta. De nulle makessing ampena beneta, apa iko idi lakkai maja ampeta. Asa makkeda wi adanna neneta riolo, nigi-nigi to pakalebbi padanna rupa tau, alena matotu napakalebbi alena. Tapi nigi-nigi tune-tunewi padanna rupa tau, alena matotu natune-tune alena. Jadi kongka bene lakkai matempoki benena, insya Allah saya yakin matempo to benena. Magi idi pakkui, Pak. Ina tu nampeni dilakkai ye, Pak. Sebelum to madduta, iya tu maladde narennuang itu tomatoanna makkunrai ampe kedota. Makanya juga, Pak Ibu, kongka madduti anakta, dua rupa parellu itanengeng. Nomoro siddi agamana, nomoro dua ampe kedona. Aja sana irekeng itu di balancai, Pak Ibu. Nacappu mana je itu di balancai itu. Iye, namu siaga ipenrekeng cappu to. Apalagi narekko taturusi bali bolata, cappuki tu. Iye, pangka to tu bali bola ko to mappabokki capaja maccucu, ala ko anu, ala ko anu, ala ko anu. Iye, ala ko anu, obi ustaz e, ustaz Sarma mobi. Iye, ala ko ongkosoki, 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 cappuko. Iye, depa no rirekeng ero gaga nalalingnge. Pangka to tu bali bola, bali bolana ta mappabokki siminggu, alena de nanasu siminggu. Sininna katoangnge engka maneng ki bolana, mama. Alena pale laling manengngi. Isappa si pantengi we nataroi si konro. Jadi ini yang kedua, Bapak sekalian. Jadi kongka maddute anakta, akkutanangi agamana, passempajang moga, tembe tongeng moga mangaji. Pa mega to wita anak-anak tembe narekko bottingngi, ipanre lebbini nasengnge neneta riolo. Namo anak-anak de nengka namangaji, ipanre lebbe to. Monro toni wettunna ipanre lebbe, nappi bismillah ijello, wala toalini alena. Pekkoge carana anak-anak de memang to nengka namangaji namelo ipanre lebbe. Ini juga tradisi yang perlu dirubah. Ini sebenarnya de tamasili taseddi panre lebbe anak de nengka namangaji. Gara-gara botting mi bawang, Bapak sekalian, rugi. Makanya, Pak, Ibu, kongka maddute anakta, akkutanangi agamana. Passempajang muaga, tembe tongeng moga mangaji. Eko makessimi agamana, akkutanassi apa? Yang kedua, ampe kedona, akhlakna. Melo moga pakalebbiki matu. Sibawa Sri Indriani, saya ingatkan, ya. Matu ko wenni Silman, tanya pada istrimu. Podangi benemu Silman. Makkeda, "Eh, istriku Sri Indriani, saya rela engkau maki di depan orang. Agi-agi lo mupadakan di, yang penting iya mu makkada-kadai. Tapi aja lalo nengka makkada-kadaiwi tomatoakku, terutama ibuku. Jangan pernah." Matunaki di anak-anak ipallibenengeng, Pak Ibu, narekko natempo-tempoi tomatoatta, rogiki. De gaga gunana itu orang parangi, Pak Ibu, narekko tomatoatta melo nariare, rogiki. Makanya yang dibutuhkan di sini, Pak Ibu, yaitu menantu yang bagus akhlaknya. Menantu yang bagus akhlaknya ini yang kita impikan sebenarnya. Makanya orang tua kalau berdoa, mendoakan jodohnya anak, minta kepada Allah, mudah-mudahan jodohnya anaknya kita nantinya ini mampu menghargai saya. Aja taddennuangi waramparanna, Pak Ibu, ina tu biasa mega tomatoa matuna nasaba waramparanna metomi manituna nacani. Akhlaknya yang sangat penting sebenarnya, Bapak Ibu sekalian. Oleh sebab itu, kembali saya ingatkan kepada Sirman dengan Sri Indriani, hargai orang tuamu, terutama ibu kita yang tercinta Sri Indriani, ya. Coba lihat perjuangannya ibunya kita. Kita dampengka, Pak. Di mana-mana saya ceramah itu saya selalu tinggikan itu ibu. Tanya suami, bukan lakkai. Tadampengka, Pak, pada-pada ki sebenarnya lakkai. Tapi makko memang to wita, Pak, yang sebenarnya tinggi kedudukannya dalam kehidupan rumah tangga adalah istri. Perjuangan seorang istri itu memang tinggi, Pak. Iye. Mappammula melo najajiang anakta alena maneng. Memang perjuangannya istri itu luar biasa. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya seorang pemuda, "Man ahaqqun nasi bi husni sahabati ya Rasulullah?" Siapakah yang paling pantas saya temani bersahabat di dunia ini? Apa kata Rasulullah? "Ummuka." Qala, "Tsumma man?" Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? "Ummuka." Qala, "Tsumma man?" Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? "Ummuka." Ummuka, ummuka, ummuka. Qala summa man? Qala abuka. Nappani makkeda Nabitta, ambo'mu. Wekka tellui indo'e irampe, wekka sisemmi tomatoa uranewe. Karena kenapa? Survei membuktikan. Survei membuktikan. Rata-rata wita anana'e narekko tomatoa makkunrainna yarega indo'na tuo, lakkenna mate, berhasil. Jarang sekali kita dapatkan ekko tomatoa makkunrainna mate, tomatoa uranena tuo, berhasil anaknya. Jarang sekali kita dapatkan. Nasaba magi, Bu? Nasaba magi, Pak? Terus terang. Iya tu benewe meloi mancaji lakkai, melo toi mancaji bene. Itu makkunrai itu. Tapi idi orowanewe melo bawammi mancaji lakkai, tapi de' namelo mancaji bene. Ekko matewi benena, siddi bana pikkiriki, aga abbene panisseng. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu sekalian, kembali saya ingatkan kepada kedua mempelai, hargai orang tuamu, hormati orang tuamu. Karena kenapa? Ini adalah surga yang dititipkan Allah di dunia ini. Jadi ada satu surga yang dititipkan Allah kita di dunia ini, Pak Ibu, yaitu apa? Kedua orang tua kita. Ketika seorang anak mampu memuliakan orang tuanya, insya Allah, Allah akan membukakan pintu berkahnya. Dan insya Allah, segala masalah dalam kehidupan rumah tangga akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekali lagi, Sri Indriani dengan Sirman, muliakan orang tuata, ya. Kemudian yang terakhir, Sirman. Kembali saya titip pesankan di, bagi sengadi Sirman, eko macekki ki beneta, jangan sekali-kali suka memukul istri kita. Ya. Ngerangi ro Sirman. Namo maga caimu ki benemu ndi, aja lalo barasa i benemu. Matuna lakkai narekko nabarasa i benena. Apalagi narekko jokkai keberata beneta Sirman, manrasa kitu. Polena keberata beneta nasaba cau i barasa, naitarima keberatana ki pengadilan agama, iwaja i 10 sebbu, jadi 10 sebbu Sirman. Aro. Kalingaro, 10 mi sebbu rupiah. Nawaja beneta Sri Indriani tarimai keberatana. Na iya tu angke'na burane paggasa-gasa makkunrai Sirman, siaga 10 mi sebbu rupiah. Jadi matanrengengngi angke'na pulsa dataewe, na iya burane paggasa-gasa makkunrai. Jadi sekali lagi Sirman, ya, aganna pi melo barasa benemu, nasukkuri Sirman. Ya, engka matotu pabbarasa makessing yalengngi beneta Sirman di, ya, barasa mabbuttue. Ya, napahani kapa Sirman di? Tapahani Sirman? Nah, insya Allah, ekko ero mabbuttue mubarasa Sirman, palingan makkedami benemu, "Eh, tambah deh." Benemu barasa makkeda, "Asyik deh." Iya, anggara iya Sirman. Tapi ko lengnge mubarasa Sirman, insya Allah hati-hati. Engkau akan dilaporkan di pengadilan agama. Polena ikeberata beneta, insya Allah akan dikabulkan pengadilan agama. Karena kenapa? Banyak istri yang bertahan karena kemiskinan suaminya, tapi tidak ada istri yang bisa bertahan karena kekerasan rumah tangga. Ingat itu, Sirman, banyak istri yang bertahan karena kemiskinan suaminya, tapi tidak ada istri yang bisa bertahan karena kekerasan dalam kehidupan rumah tangga. Masih banyak saya sampaikan di tempat ini, Bapak Ibu sekalian, tapi waktu dan kondisi, dan insya Allah mudah-mudahan berkah. Mari kita